Day ti panagrambak tayo, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kagabsat ita aldaw, dito umunang aldaw ti tawen, rambakan tayo, ti solemnidad ni Apo Santa Maria, kas ina ti Diyos. May bagay unay nga panangrugi ti tawen, may ikawalo nga aldaw, kalpasan ti panakayanak ti Mesyas, na idaton ijay templo. Rambakan tayo matatang aldaw, dahito aldaw ti inana ni Apo Santa Maria, napagasat ti lubong, napabaro ti lubong, babaen ti Mesyas nga imay kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana itinadalos a puso. Iti dagiti naglabas sa tawen, bigbigan tayo, mat dagiti nagkapsutan tayo, dagiti babak tayo, dagiti nagkurkurangan tayo, iti panagayat tayo, iti Diyos, ken iti pada tayo a tao. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Kristo mga sika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Nakalmesan na kempus puso mi. Dito'y dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydayawen daka, agyaman kamken iti naindaklan na dayag mo. Gloria in Diyos,
Kristo. Kadagiti basbason tinuod. Kamangika kadagiti basbason tinuod. Awate kadayto arararaw mi. Pasyan na kami, Gloria iti Diyos, iti kangatwa, yantang ay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasampuan. Iti tempuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga a kinaberhen ni nainggasatan a Maria. Ipaay mo kadi ta malakaman mi ti panangibabaet ti berhen. Iyataken kuana, narik nami nga imawat iti gubwayan abiyag, nga iso ni Apo mi Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos, ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro dagiti numero. Inbilin ti Apo ken ni Moises nga ibagana, ken ni Aaron ken dagiti anak na, nga aramaten da dagitoy nga sasao, ti panang bendisyon da dagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo ket ikan na kayo ti talna. Kinuna ti Apo, no baliksenda tinagan ko apang bendisyon kadagiti tattao ti Israelita, bendisyon akto ida. Ti sao ti Apo. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi, asi kakaasi. Tapno mamuan, ti sangalubungan, ti pagayatam. Ken ti bileg mo, amang isalakan. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarago. Tawan ni dumdumam, iti panangukom mo. Ken idaldalan mo, dagiti amin at tattao, dito'y lubong. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti tattao. Wen, dayawen da ka kuma dagiti amin at tattao. Binendisyonan na tayo ti Diyos. Itanok kuma dagiti tattao, iti amin asuli ti lubong. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami.
Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tumutop at tiempo, imbaod ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatauan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo. Tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na. Kadagiti puso tayo, daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama. Amak, nga rod saan kan at agabo no diket may sakan nga anak. Ket gapu ta anak na ka ti Diyos, inted na ken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ama ipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Nagyaman na tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita da ti ubing anak kaidda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw demteng ti tiempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Happy New Year! Nyamot ti pag-inarasaasan nyo nga New Year's resolution nyo. Adula amin. Dahito nga kadaan ko nga tao dito'y lubungan. Wampay mo natungpal ko nga New Year's resolution. Ngam tata agundaway, dahito yan ti matungpal ko siguradwag. Tanagadumang imbagbagak ini, agpakutungak ko ma. Lumugak magbutbutsugak mat. Agsingsing po itakon. No masarakan mo tayo nakautang ka, agasok mo talapay. Kuna namat. Nagadunga ka rin, nagadunga imbagbaga, awam mat. Iso nga tatan, dahito yan, nga tanti New Year's resolution nga kabaulak atong palan. Anya dayjay ko na yung mata. Umpay ganas, duduwa mo ti simong bat. Ti New Year's resolution katata, 2022, mapanti 2023,
Diya kung New Year's resolution tamo la matungpal. Laman matungpal ko na jayan. Aw mula serbina amin baamon. Nya day jayan ti New Year's resolution ko jak kayaten baamon. Kamu kay mo biagyon. Mga ti kinagpaiso na kakabsat. Tirambakan tayo tata iti liturgical calendar tayo ke haan nga kasla baro atawon panagbaliw ti tawon na ira na laeng. Maikawalo nga aldaw ti Oktaba. Walo nga aldaw ti Oktaba, Oktagon, walo niya. Maikawalo nga aldaw, kalpasan ti pan naka-ianak ti Mesyas, rambakan tayo, ilagip tayo, maidaton ijay templo, circumcision ti pangawag na pan nakakugit kunada dayjay. Ngam ginagpaiso na dayjay kasla pan nakaidaton, pan nakabunyag. Pan nakabunyag isong ti pan nakaikabil na kumada iso nga napanaganan nga rod ti Jesus tayo so timbaga ti anghel iso nga maikawalong aldaw ti Oktaba iso daytoy. Ngam maira na ngamin nga agbaliw ti tawon ta 25 nga rod eksakto mapantit ada 31 na eksakto maikawalo. Ngam tirambakan tayo tatta gapot ako na tayo ti anak ti Diyos bimaba ti Mesyas automatic ni Maria nga inana ina ti Diyos at mao. Haan ang ina ti God the Father. Although the same, the Father and the Son, one in the same, the Holy Spirit, ngem titimao nga anak ti Diyos, automatic ni Maria, ina ti Diyos. Iso nga ina ti sangalubungan, iso nga tirambakan tayo tata, motherhood of God. Kunada ya, Tio, Tokos. Ina ti Diyos. Daya, iso nga kunata yung solemnidad ni Apo Santa Maria, nga ina ti Diyos. Kinukit kitaan tayo, eksakto mat, taapay, ni Apo Santa Maria, tataag baliw ti tawon ko na tayo, mabaliwan ti tawon, balbalyan tayo amin, hanya mo dagiti kayat yung nga balbalyan, at damutin ana balbalyak tatayan, hampay ka nga syakti ng balbaliw. Nya dijay ko na yung manana. Tay kunak ingkay mandalusan di kwarto, kunak tano syakti agdalus ko, pugaw laeng. Napanda nagdalos ko nam sos kas laulo nga tapok na tinga na ornong iyan ti kwarto ka. At least nabalbal yan hang kumutten nga kayat nga itugot dayta nga tapok ti 2023 kunak ka idi iulog da jagdan ka kas laulo ti nagbukelon ti kadakkel naga at least nabalbal yan kung kunak. Kay eksakto met nga daytoy New Year pa nagbaliw ti tawon kayat tayo tagbaliw ko na tayo. Which is ti meaning nga agpayso daytoy iya ay ti Mesyas kanya tayo. Babaan kini Apo Santa Maria, nagbaliw ti lubong. Nabalbaliwan nga entero ti lubong. Imagine nyo, for how many years, after fall, kuna tayo, kalpasan ti pannakanag ti basol, daadan kin Eva. Mano nga centuries, dikdikada ataw tawan, na ilumlum ti tao ti basol. The promise nga kunana, after nga nakabasol daadan ken Eva, impromise na nga aganak to ti berhen, isunto ti mangisala kan ti lubong kunana. Tatala iso dayti panaganak ni Apo Santa Maria Berhen na iyanak ti Mesyas, iso daytoy kinagpayso na baro alubong. Os to datoy nagbaliw tayo ti ramrambakan tayo ken nagbaliw ti atawan kinaina ti Dios ngem agpayso idi na iyanak ni Mesyas nabalbaliwan ti lubong. Dahil di nakagamor ti basol na alot-ot iti basol na nga barwanan isugarod nga jay narukop a babae nga iladawan ni Eva pinabaro ti New Eve baro nga Eva ni nadalos a babae berhen no man pay naganak han na kinadadaan na dinadael ti kinaberhen na pinasanto na ingato na ti dignidad ti babae haanen nga narukop haanen nga managbasol ingato na ti dignidad ti babae iso daytoy ni Apo Santa Maria. Dan rimwar ti baro nga adan New Adam and New Eve kunatayo nga rod baro nga adan nga managbasol met nasulisog tatan imay ti baro nga adan sino daytoy haan ang ni Apo San Jose nya tadiyon tugag ko na ni Apo Jesus iso tinang balbaliw ti lubong aging gana tatalaklak amon tayo kuno man pay kasta kakabsat kaya tayo ti agbaliw anya nga tinamayat nga aramidan tayo anya nga ti pagpampanunutan tayo tapno from 2022 mapanti 2023
From no kitaan tayo, ti panagbaliw ti lubong, jidaan nga adan ken Eva, bumalasyo tayo kuma iti baro nga adan ken Eva. Kada na bunga ti panagpampanunot, research, anya dagiti adaman kayat ko nga iburay. No at the purpose, tapno agbalbaliw ti biag tayo ti 2023, ikang kayo mat iti 5 P's. 5 api. Nya? Umuna. 5 P's to transform your new year. Umuna, number 1, panawam. Nya? Umumalasyo tayo titawan 2022, mapan ti 2023. Panawam amin nga negativities. Dagiti failures, dagiti nagkapsutan, dagiti dadakkel nga decision mo iti 2022 nga nagkamalyam, dagiti mang padpadagsen paylaeng tabarukong muno anya day tangah mo kayat nga ibatam ikarigatam a panawan. Anya mang papairot payla tapusom kada pa naganges mo nga naaramid mo or naaramid daking ka iti 2022. No, kung na tayo nga di may isang topic tayo ijay siyam nga nobena tayo ti Aguinaldo Mases ka no nagkamali di tao wano saan adaham mo kayat nga tao nga talaga nga iso ti mangriribok na ti hamo kadutdutan nga makitkitam payla ang wano mangag mo payla nagan nakaagasok talapayag mon. Remove toxic people. Hamumat ang patayon, hamumat ang ipis 8. Ikat mo data nga ta negative, tapno ag-improve di biyag mo. Iso nga, panawam ti 2022. No anya dagiti na nagkurangan, anya dagiti nagkapsutan, no anya dagiti tattao nga nang tulong king ka, nakarinaam ti ayat, nakarinaam ti panangipatag, ay kanasaya at abigbigan. Ngam dagiti nagkamalyan, dagiti madi nga na nagkapsutam, masapol a panawam, hamo nga ibagkat. Haam mo nga ialis iti 2023. Kaapaya, ituloy ng tulaang. May ikadwa nga pi. Anya daya, panawam. May ikadwa, pagadalam. Learn from it. Learn from them. Nanya dagit experiences tayo. Kaapaya nga masapol nga agadal tayo. Nagkamali ka nga ruden. Isun ati pagadalam nga, hamon nga, ulitin. Tikaro nagkamali ka nga ruden, subya-subyanam, pakaknagam, iso nga iso, awamat. Isublim man tagura mon, tagsakit man ta puso mon, agrikab-rikab nga maturog ka, amuyo na agpalpitate, agpalpitate, apaya, nanganak nga min titaba. Inya nga nangan titaba, inaldaw ka mga mangmangan titaba. Ha, mga pabasulan di taba. Ti agpalpitit no daduma ti pakaalaan na di nakalemeng agura. Taado na kita'y managkaan ti taba. Agisupot na pa'y Nga mahaanda nga ko no di puso da na adda kapya. Iso nga no inya di nagkamalya, masapol a pagadalam, haan nga nagkamalikan ka, binaybay am latahaan Daya ti pagadalam, apa niya gamin nga importante nga pagadalan tayo ngamin, ti tao nga agad-adal, kadagiti padas na ti biyag, mangrugrogi nga rumuar ti pudpud no abiyag. No pagadalam dagiti mapaspasamak ti biyag mo nasaya at ken madino ammom nga no makasursuro ka kadagitoy, mangrugi nga agtubo, mangrugi nga agbiag ti biyag mo. Taado tinatay asibibiyag ang amutay daytoy. Abdo ti magmagna ngem sumbida. Ado dagitay makilanglangan ngem dead relationship. Pwede trabaho, dead, apaya, apo, konditoray, adda kadwam nga, pwede trabaho nga, haan nga nasaya at di relasyon nyo, pagadalam, anya ti rumbang nga aramidam, akseptaro mo, no ropanget, latan, aksepta, kasta rupanan. No natangsit,
Kastanan, no manag ko silap, kararag mo agkamatan. Madim garod mabalbaliwan niya, garod mabalin mo ka, madim garod. Adalo, akseptara makastanan. Taapaya, ngamin, no agad-adal ka kadagitoy, ito'y nga mangrugrugi, nga makitam ti ka ipapanantipudpod no abiyag mo. No makaadal ka kadagiti napaspasamak, ito'y nga makitam, mangrugrugi, kadagitay experiences tayo nga madi, mayat, pagadalan ta ida, ito'y nga makitam, di pudpud no nga ka ipapanantibiyag mo. Katika haro na no daduma ka, datayo ka, nagkamali tayo, isumot, ibagbagkat tayo. Balak mo nga ruta New Year's resolution mo ti ag-diet. Napang ka nakipangan, nailawaan mo, nagpamintlo ka. Makunkonsensya ka na, nyam, Diyos ko, malaman ka, apay nga nagadukinan ko, ngimato man ti, ngyalaki din. Baka wala mo nabayaan mo, nalpasan. Sakit iyo pa nga, padak mo laki no daduma, nakakita ka di patalastas ti YouTube, nagganas, in-order mo, inton na order mo, apo, pa yung mga na-order ko, inton sumangputin, agbababawi ka man. O sa remon, ano, daduma kada kayo, ado pa yung orderin nyo, di yung ilang maus-usar. Gunggunayo. Pagadalan, tapaya, no mo, mangrugi nga adalom dagitoy, mangrugi nga sumaya at tibiyag mo. Tahaan mo pulos nga mapasaya at tibiyag, haan nga agbaliw dahi nga biyag, noong muna bagbag katem, dagiti unnecessary nga problema, nga hamu mo problema actually no daduma. No daduma, kada jay bagbag katem tayo nga problema di anak tayo, hangag basa po! Gabamtan nanakayat. Apo, karkararagam man daga di anak ko, gasawa da ba ya, kanayon dang agap apa, kapi kami nga dengdenggam, ag-sounds kan abam tataga, apa dato, kung kunabtan, kanayon dang abam ta problema da, di hamo problema, duma, bagbag katem. Iso nga rod nga ibatam, anya ti marumbang aramidam, agbiag ka, tunggal minutos iti biag mo. No daddo magamin ket tibiyag tayo ket dayay kuna tayo. Agbibiyag tayo iti pas, di napalabas. Agbuteng tayo iti future. Anyan to nga tamang ti pasamak ti anyan to mga tati nalipatan ti nagbiag tatan. Adda ka to'y makimismisa ka, nagsayaat ko mga agkararag ka, apo di handami Diyos ko, makalung to pa lang, nagadupo sa may upat. Ngay lima, innam sa, adda pa import mi nga pusa ka. Apo tayo linuto man ang Janet nga itlog, baka makaot ti pusa. Adda ka to'y, ngam ti pampanunutom, dahi to pa laang. Future. Haan mo ma-enjoy yung biyag mo, haan nga agbaliw. Isungarad nga kunana ka, every moment, enjoy em. No agkape ka, nanamam. No gamin no agkape tayo no daduma ka, agkapkape ka, ngam adobo braam, either agbuy-buya, o nagpis-Facebook, maikadwala di kape. Haan mo mananam. Isungard ko na nga, ibatam dahi dyan, nanamam, tunggal kape. No napang ka nakipangan, no napuskul di ba, nanamam. Nanamam, hanga day tay. Tiyo pang panunutam ka, tunggal tabako. At dabag mo, igadulin mo ti panunutam, para bigat, kung ko na mamut. Nanamam. Dayay, sumarunong nga pitap no mapasaya at tayo pagadalan, may ikalo. Ti panangibiyag mo, ti panagbiag tayo kakabsat ko na tayo, haan nga ginaglabas. No daddo magamin ka, at daragi tayo nakakawar tinapalabas. Nakakawar tayo tinapalabas. No gamin no maadal mo nga, dagito'y mapaspasamak ti biyag mo, kabailamon te kunatayon, mangrugikan nga agbiag. Haantay nga agpaikawar tinapalabas, wan nalpasen, kamali tayo, nakaadalak ditan. Pinanawakon, tatan, masapol nga agbiag akon. Apaya ngamin, no ammom ti agbiag ti inaldaw, konektar nanto de Jesu maruno, no kabailamon ti agbiag iti inaldaw, daytan ti pudpud no nga biag mo. Iso nga mapantayo iti makapat, makunatayon, mangrugikan iti panagayat.
Isumaruno nga pi, di panangibiyag mo, no ibibiyag mo ti tunggal segundo, tunggal kanito ti panagbiag mo, iso daytoy mangrugikan ka ba ulamon ti agayat. Iso nga ti sumaruno, dijay panagayat. Kunana dayjay. Nya? Di panagayat mo. No ammom nga ibiyag ti tunggal kanito ti panagbiag mo, mangrugikan nga agayat. Taado kada tayo tinakalipat ti panagayat. Ay apo, napalabas ti kunatayo ka, nagado ti may kabil. 365 days I survive. 365 days and then coming, nalpas ko dahil 365 days. Mano nga aldaw, mano nga minutos nga naipaay mo ti pudpudno nga ayat. Mano nga aldaw nga di aramid mo ka nabuhusan iti ayat. Karit day jay. Iso nga kung ano ako magka 365 days, nga nalpas ko, panagbiag ko, 365 days, kas ano nga nabuusan ti ayat. Haam mo nga min maitid day ta nga ayat, no haam mo ti agbiag. Magmagna ka nga natay, awang gangganas mo, siruro panget, nga day te kaslala, awang pay, anjak amo no, kasla Biyernes Santo, we wish you a Merry Christmas. Nag-exchange gift kayo, nalaklak ka ti presyo da na buno mo, agpungpungtot ka nga nagawid, jaktong makisalsalang. Ada kasi napanda nagka-Christmas program ka, nag-aapad ah. Imbes ko mga nanamon na dito nga biyagan, awanan. Isugarod nga ti kung kunana ti karit na iti panagbiag tayo ka, haang ka nga makapagayat, no magmagna ka anatay. Kasano tinagnag na nga natay, di nga ron, nakakawar iti napalabas. Sakit tinakem, rurod, apal, no nga nasaya at jibingay, agom. Adda naturturay. Apay ti amuyo na kita natuturay, naari kumawo na nataray, naragsak da, no. Isudat adda problema na, and yet, maapektaran ka, gunggunam, no, apay nga agpa-apektar ka. No, daduma ka basol tayo, tano, at damadi ugali na, dos-dosaan tayo mo, jibagbagi tayo. Madingarod ti ugali na, among mga kastanan, masaksaktan ka pa, agngar-ngaryat ka pa, 365 days nga ngaryat. Parparigatam tabagim, iti madi nga ugali na. Mamartek namin apaw! Akseptare mo na, yad adum ti arak na tamamplatan. Ikamlatan, guminom ka lakay. Kaya mo agtal na, yad adok, dua nga tubay to, nalpas. Kinutad dumay, mulmulan di panunot mo nga, agbalbaliw ko maapo, agbalbaliw ko maapo, agbalbaliw ko maapo. Sandula agbalbaliw data no nakalungon. Mamartag nga ruden. Or, agbalbaliw ko maapo, nakainom kinhaan ko ang tamot isugarod nga, uminuman ta ma-immunan, ti ko maagbalbaliw ko, balbaliw ko mamot tingiwat ko, agbalbaliw ko mamot tingiwat, agbalbaliw ko mamot, baka nalaklak ang agbaliw nila kay mo, no, di giwat mo. Yari pa nang ibiyag niya, dayay panagayat tayo, dayay. Nung kuna tayo, ulitin tayo, haan nga makapagayat ti tao, no haan na nga ibatan, nagiti madi, iso dayay, nakasensitive, at dala makita na nga madikat, agpungpungtot, at na makita na nga madi jay daduma ka, iso na maapektaran, dos-dosaan na bagbagi na. Ngam no makita, ma-enjoy mo ti tunggal kanito ti panagbiag mo, mangrugikan nga agayat, mangrugikan nga agbiag, mangrugikan nga maibiyag mo dato yung mangrugikan nga agayat. Ti maudi nga pi, anya daytoy. Panangitalo. Nagkamali ka, nalpasen, inigbat hamon, umuna, na amom ti agayatan, italom di bagim. I-level up mo di panagbiag mo. Kasano ti panang i-level up ti panagbiag? Gapota iPhone 13 ti oso, aga iPhone 13 kamot, oream mo kabailan, haan agraraman day ta.
Gapota, anya na ganan, pimudaw ka, agpapudaw ka, agraramang ka. Kasano ti pa nang i-label at ti pa nagbiag? Numakontento tayo, kadagiti, adda kada tayo. Adda mo, tadi ti ambisyon mo, no, hamumalaki nga, utangan mo, nang runa, no, ay Diyos ko, mat kadagiti, bainte, o may agsinger nga inaldaw nga nakamotor nga, dagiti na, suki na kayo, no, daddo makaglimang ka, ibagam nga awanak. Ninanang mo awang ka na, kunana, dadta, gonggonam. Dadta, imbaga na nga awang ko, na di anak mo, so hanggang nakakwanta tautang mo. No, daddo mga min, no, pilitan tayo di dyan, tayo kabailan, madia, dahil laeng akabailan tayo. Kakas ano ti panangital, o di dyan nga roti kunana ka, awan diferensya na, no, di dyan, iPhone di dyan, cellphone mo, wano saan dahil tayo simple laeng. No, ti pampanunutam ka, di dyan addakan niya na awang king ka, ay, parparigatem. Awan nagdumaan na no signature data badom ay di bado na kasi kakahaan agpadpada the same nga dress. No ti balay mo ka dayjay apalam nga dayjay dakkel ti balay na uno anyaman nga klase ti balay kasi kaka hamo maaramid dayjay no makontento ka dayta dadta isod banangital o ti biag dayjay. Ngam no ti lubong mo kag bibiyag kay jay lubong na iso ti apalap ay so kaawanan Haang ka makapagayat No kayam nga italo di jay biyag mo. No kayam nga agbiag nga uray pay no inibatam nga rod dagiti ni madin. No kayam nga italo di jay biyag mo no kabailam nga ibiyag di addaking ka makontento ka sumurot dagiti tattao ti aglawlaw mo maitaluda. Sumurot dagiti tattao iti pamilyam, iti amin-amin, maitanukda. Kano nga minuhantay nga kabailan nga makontento ti adda kada tayo, Allah, Diyos ko. Dayjay, adula una, dayjay, preoccupied, dayjay panunot tayo, iso dayjay kuna tayo, The poorest people in this world, kunana di may nga na santo nga mong kanya ti kunana, ti kapapanglawan nga tao. At tao dito'y lubong kunana ke tilaeng adda kadakwada ket kwarta. Ti kapapanglawan at tao dito'y lubong kunana tilaeng adda kanya na kwarta. Money. Para kanyak, this is mine. Agbiro ka, the relationship matay, even your family. Ura iti pamilyam, no, tila pampanunutam kakas ano ka nga kumita, gapo tadam ambisyonam, tila pampanunutam kakas ano ka nga agsapol, tadda kayat mo nga beruken nga gunggunam, para kanyam, dayjay ti karigatan nga biyag. Iso nga kunana, no kaya mo nga maitalo ti biyag ti sabali, italom di biyag mo. Agbiag katatta, italom ti biyag mo, makontento no anya di adda, ragsakam no anya di adda kanyam, maitalo ti biyag mo. No i-connect tayo kini Apo Santa Maria dayto napanamin dayto kanya na. Linipat na ti idi ay mapanti anghel ken kuana anya ti kunana kas ano ka may saak a berhen agsikog kanto kunana kas ano may saak linipat na dayjay. Maikadwa inbiyag na dayjay sa uti kuan inyanak na. Inayat na, of course, simurot ti ayat iti lubong, anya ti bunga na, naitalo ti sa nga lubungan. Naitid ti grasya, bendisyon iti sa nga lubungan, babaan ti Mesyas. Iso nga no kabaalam nga itid daytoy, kuna tayo niya, nagasat niya po Santa Maria, niya ta insikog na, inburay na ti biyag na, sinalot na ti Mesyas, nga impakita, sugarod nga binisita dagiti papastor, nagdaydayaw da, siraragsak da, nakakulloong sa salutin na. Kuno ka ba alam nga itid dayta sa salutin mo ti Mesyas? Ngamuyo dagitay, jak amono kas ano ti panangaramid da dagitay daduma nga pastoral leaders kada sisa leaders. Na ikanda iti for the information of the kadagitay haan nga taga parokya. Naigatangan dagiti tayjayan mi. Dimakdakkelak nga agag-agap ti dayjay ladawan ti Santo Niño. Muri adda kam di taltalon ni ipasyar da idi nagpatig kanyami dayjay. Katikunak ka dagitoy pastoral leaders na ikanda ti ladawan ni Santo Niño, ipasyar yo ibisita yo ti tunggal pagtaengan.
Itadyo ingkaidanon ti tunggal pagtaengan kakunada adda pay agsangit apo anya mo tinari nayo. Ti amuda siguro para kadagay bumalay. Di daan mo nga ti purpose na dayjay sika nga mapanmangidanon iti Mesias iyay pagtaengan no adda pa nagbalbaloy king kanumari nam dayjay ti pudpudno nga Christmas. Hamo nga pampanunutan nga ipangkotap no, umunag ti pamati da, napatpatig di jay banag nga ipangkotap, kabayatan ti panangitrad-trabahok, umununag di pamati. At dalatamot adag iti sadot nga ampay ng tungpal, ipandantukan ni Santo Niño inton simana, apay nakakross ni Santo Niñon. Nalakabay amon nga para kanya da dayjay. Iso ti kung nakadakwada no nari nayo dayjay panangidanon yo ti Mesias ije pagtaenganen ka adda na to kay kanya yon dagtan ti Christmas. Dayjay ti inaramid ni Apo Santa Maria. Iso nga naitalo ti sa nga lubungan. Kano inaramid yung nga naimpapusuhan na italo dayjay sisayo na italo da gaputa binisita ni Santo Niño ida dakkel abanag dayjayan. Dakkel nga pa nagbalbaliw dayjayan. Diya mo ano, da napanangidanon kin Santo Niño ka, nagaapa da. Anya lang amin. Santo Niño taawit yo ka sa kay nagaapa. Anya lang mo dahit nga barbaridad nga panagbiyagan. Iso nga rod nga dagitoy makatulong iti pan nakapaunag ti pamati. Iso nga iso ang tata, napalabas ti 2022, mapan ti 2023. No maaramid tayo dito yung adapan na kaitalo, babaan di aramid. No ni Apo Isus ti idandanon mo na italon ti sangalubungan. Na italong ti lubong gapukin ni Apo Santa Maria, pesta na tata, solemnidad na, babaan ti panangipas ngay na, maitalong mo ti sangalubungan no idanon mo ni Apo Isus iti kaarubam. Maitaltal ti sangalubungan no di aramid mo kung maidandanon mo ni Apo Isus ura iti pamilyam. Dadya mo ti kaipapanan na dito nga piyesta ni Apo Santa Maria ina ti Diyos datayumet, mensahero na tayumet nga mangidanon. Ala sapay kumaatan na inggasatan abaro atawan. Nainggasatan na bendisyonan abaro atawan. May sa ti kayat na nga sa uno. Adda ni Kristo iti dayta nga makatawan. No adda ti ayat ti makatawan ay nagasat daytan. New Year's resolution ko mga nagpintas nga ibaga tayo ka mapaunag ti pamati. Nagado kay nga agko na kumutong ako ma. Diyan mo pamatim ti kumutkotong. Diyak mangmanganan, di mo mangmangan di pamati mo, matay mo ten. Apaya, managing bubuko den, sayang. New Year's resolution, siyak, diyak ko nag-New Year's resolution, tila pampanunuti ko, pamati kumapay, manayunan kumapay, maidanon kumapay ni Kristo kadagiti tattao. Dahil tangatan ti kapintasan na New Year's resolution tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Kat nagbali na tao. Hasta mo ito niya. Kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag, kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay.
Kakabsat babaan ti panang ibabaet ni sa Apo Santa Maria nga ina tayo, intay umararaw iti Diyos, tapno patgan na dagiti karkararag tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Para iti sibubukel nga iglesia, tapno matulad na kuma ti pagwada ni Santa Maria a Birhen, ti ina a pagranyagan, ti kinapakumbaba ken kinasingpet, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Para kadagiti mangiwanwan iti pagilian tayo, tapno ibabaet kuma ti reyna ti kapya ida, ket maparnuay da tinamay ken ragsak, nga agpaay ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Para kadagiti amin na marigrigat ken may dadanes, tapno iti baet ti tuok ken rigat, agtali na edda anatibker iti pamatida, kas ken ni Apo Santa Maria nga ina tayo, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Agpaay kadagiti amin nga ina, nang nangruna kadagiti marigatan amang taming kadagiti anak da, para itinasaya at agalada, tapno ti panang ibabaet ni Apo Santa Maria, isukuma ti kalasag ken pagwadan, tinamnamada amang isuro kadagiti anak da, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Para kada tayo nga adda dito ita, tapno mabigbig tay kuma ani Apo Santa Maria ti ina, akamang tayo, ket babaen ti tulong na, umasideg tay iti dungdungwen na nga anak, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet na kamkadi. Para kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tapno ti panang ibabaet ni Santa Maria nga ina tayo, alaen kuman ti Diyos dagiti anak na iti pagarian na, kumararag tayo. Nasantuan nga ina ibabaet. Agulimek tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adim mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Itinesang sa ngayon na panggap, ikararagan tayo met, dagiti naayat, at tumultulong kada tayo, personal man, ken iti communal, iti daytoy buong atawen, 2022. Kumararag tayo, nasantuan nga ina, ibabaet na kamkadi. Agnanayon ken man nakabalin a Dios ipangag mo kad dagiti araraw ken ununnoy mi babaan ti tulong ni Apo Santa Maria nga inami maragpat mi kuma dagiti kalikagom mi iti biag dawatin mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
mararag tayo kakabsat. Tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. O Diyos, sikati mangirugi ken mangitungpal ti amin anaimbag. Agragragsak kami ita a solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos, ket isu ti pakairugyan ti pannakaisalakan mi. Ipaay mo kadi, nakastamet nga agragsak kam to, iti panaglakam mi. Iti pannakaitungpal to, daytoy metlaeng a pannakaisalakan ti langit, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadalas sa tagay. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno una ya may karig at rumbeng annong mi, kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo kendiso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Kiti daydayaw daka ibunan nagdaka kinitantanok daka kiti daytoy a piyesta dinenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ta iso babaan ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbugtong nga anak mo ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw nga iso ni apo mi a Hesukristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Pudnoon ay apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paaymo ida, kada kami abagi gandara, ni apo mi a Hesukristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Kenin ka panagungan
Kenin ka panagungar, inna kamin salakan si kainanong isa. Itingarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parairayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwa nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megen ka manakabalin nga ama. Ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin. Nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagaryam matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga. Dagiti nakabasol kada kami, di na kami baybayan ngaw manugoti sulisugeti salakan na kam keti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Panakabalin kandaya iti O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa pumamed kenta. Iti napakumbaba, iti napabaro a puso. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, kunti may salaing nga sa mapaimbagton to'y karing.
Sa paglalakbay namin
Kumararag tayo. Apo inawat mi asi aayat, dagiti nailangitan asa karamentom. Ipaayo mo kadita iragpat dati agnanayon abiyag kada kami nga agragsak iti panangrambak mi ken nainggasatan a Birhen Maria nga inati anak mo ket inami met nga iglesyam gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay kamang ti pamilya tayo, Apo. Ken kagimungan tayong hampay na kimisa, into no bigat, regular Sunday schedule, Apo. Alas 6, alas 8, ken alas 10. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, ti nadaega pamindisyon. Sapay kumata ti Diyos nga ubbog ken poon ti amin na bendisyon. Ipaay na kada kayo ti grasya na, ken tinabuslo na pamagasat na, ken salakniban na kayo adi agresat ita atawen. Amen. Palagdain na kumati pamatiyo, ipaay na tinaanos nga inanamayo, ken itden na, tinadyosan nga ayat, amamagtalinaed kada kayo. Amen. Ornosen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo, denggen na dagiti karkararagyo, iti amin na tiyempo ken disso, ket ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman ka. Happy New Year kada tayo amin, Apo. Yay! Yes.
Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapos may kari kami, kadagiti kami ni Kristo, nga lang kung kinakabitan. Nembaga, marabitayim na amin apo, agad na tayo ti panagawid tayo. Happy New Year.